Järgnevas terviseteemas räägime sõeluuringutest ja sellest, kuidas püsida tervena. Kui palju on neid inimesi, keda erinevad sõeluuringud on aidanud? Selles mõttes, et abi on saadud õige aegselt. No kõik need naised või siis mehed, kes on läinud sõeluuringule ilma sümptomiteta ja kellel on tulnud välja siis kas vähk või vähijäänne seisund, et vähk varajases staadiumis ja vähijäänne seisund nende puhkudel on patsient võimalik täielikult terveks ravida. Nii need on kõik päästetud elud. Et isegi ilma sümptomiteta, kui tuleb sõeluuringu kutse, siis kindlasti tasub minna. Kui inimene on oma elu parimas formis, see ei tähenda, et kuskil väikest kasvajat ei või olla. Ja tõepoolest Eestis on praegusel hetkel 3 sõeluuringut ja 4. On siis pilootprojektina. Ja need sõeluuringud on siis rinnavähi, emakakaela soolevähi ja kopsuvähi. Millised on esimesed sümptomid, et tuleks tulla arsti juurde? Varase staadiumis paraku vähk ei anna sümptome ja erinevate vähkide puhul on erinevad asjad, mida inimene tähele panab. Kui me võtame näiteks naha pahaloomulise kasve ehk melanoomi, siis see on kõige lihtsamini ise avastatav, sellepärast, et nahal on kiiresti toimunud mingi muutus. Pigmentlesioon on hakkanud kiiremini kasvama, on ta hakkanud veritsema või kiiresti muutuma. Kui naine tunneb tükki rinnas, siis tasub kohe pöörduda arsti juurde. Samas kõik tükid rinnas ei ole alati pahaloomulised õnneks. Ja päris pisikesi kasvajaid, selliseid 1 sentimeetrit alla selle, inimene ise ei pruugigi tunda. Nii et taaskord sõeluuringutel on seal väga oluline osa. Kui on pikemaaegne väsimus, mida praegu me võime tihti ka seostada läbipõetud COVID-iga, või praegusel hetkel selline sügiskaamus, mis tuleb. Aga kui ikkagi enesetunde kiire halvenemine, et siis kõigepealt esmasena perearsti juurde pöörduda. Kui emal on olnud näiteks rinnavähk, kas siis täiskasvanud tütar peaks rohkem tähelepanu pöörama oma tervisele? Päris perekondlike vähke kõikides väipaikmates on väga vähe, see on 5-10%. Aga kõik noored neiud ja poisid peaksid oma tervisele tähelepanu pöörama. Tervislik eluviis on see märksõna. Alkoholi vähem tarbima, mitte suitsetama, toituma tervislikult, liikuma piisavas koguses ja kindlasti HPV vastu vaktsineerimine. Ja meil on see riiklikus vaktsineerimiskavas, noored neiud, kõik nad saavad ennast lasta tasuta vaktsineerida, sest HPV, ehk siis papilloomi viirus, on emakakaela vähi üks olulisemaid ja suurimaid riskifaktoreid, erinevad tüved. Kui nüüd see vaktsineerimine toimub varases eas, siis haigestumise risk väga palju väheneb emakakaela vähki. Samuti tasuks kaaluda ka poiste vaktsineerimist, aga paraku see ei ole meil veel haigekassa poolt rahastatud. Nii et mitte mingit hirmu tundma ei pea. Kohti, kuhu pöörduda, on piisavalt. Jaa, esimene samm on alati perearst. Perearst saab kasutada siis e-konsultatsioone erinevatele erialaspetsialistidele vastavalt sellele, mis on need kaebused. Tida-Tallinna keskhaiglas on võimalik saata e-konsultatsioon nii onkoloogile, günekoloogile, gastroenteroloogile, kirurgile, kõikidele erialadele. Samamoodi kui naistel on tunnevad rinnas tükki, siis on võimalik pöörduda rinnakabinetti. See on ilma saatekirjata või siis kirjutada rind@itk.ee.